Hello, sopite ho. Aadhaar card chungchang thu a hetlou a poimo themkhat na seikhom kit u hite. Tulai hi December a pat chun UIDAI in care of ahin ladoh tan. Masang chun son of, daughter of, wife of ti ho hi ana um in. Chomkhat jouvin, choi u si chun kat lha uvin, care of CO in koi kit uvin. Tuhin CO hi aladoh kit tauvin. Ahile, apa min kikhel nom, anu min kikhel nom, a certificate toh apa min ho kitoh lou jeh a kikhel nom ti ho hi ahung jiuvin. Akikhel got a le tua hi, UIDAI in CO chu aladoh ahi phat chun, pa min, nu min, ji min ti ho hi aum thei tapon. Hichun khat khat hi alungdong jin, itia kapa min kikhel a, kanu min kikhel a, itia kidownload phat a umlou tam ti hi ahung sei jiuvin. Iga het diuva deium chu, hiche eibol thu hipon, Unique Identification Authority of India, UIDAI, UIDAI kiti hi. Amahon aladoh u ahitan, tua chu Aadhaar chungchang a hi min hiding, date of birth hiding, address hijing ding, nu min pa min imacha dang um talou ding. Eima personal a hijing ahi. Hiche chu ina hetthem diuva kagan kan hetsah ahi. Anina a, Aadhaar ikap teng le hin, i download phat le khun akum bouseh in ahung doh jin. Chujong hi ahetthem lou tampi ho alunghang jong um maithei. Ahiloule ipi ti ham, kakap ma chun la a date of birth kape hoisel in ipi tia kidownload phat na a date le aman jaolou a, akum bouseh hung doh ham tia la lungthim nommo tah a um jong um maithei intin, chu chu hetthem diuvin kahin hilchen nom kit in. I download phat le khun, i print out masanga khu a date aman khu kihap thu ji ding ahi. Aadhaar card hi mode ni um in, ECMP mode um in, UC mode um in, Universal Client akiti in UC hi. UC a hi chapang ho, head of family base a ikap ma hile, i download teng le khun, anung langa khun, head of family fingerprint kila penpen chu anu ham, apa ham, akila penpen chu anung langa amin um intin, date of birth jong hi, a date aman alhingsel a hung doh maithei. Ahung doh jong um in, ahung doh lou jong um maithei intin. Ahin, ECMP a kikap teng le khun, anu apa fingerprint kila jongle, anu apa min anung langa umlou ding. Aban le, a date of birth jong, a date aman hung jaolou ding, akum bouseh a hung kidownload ding. Hiche chu i print out ding phat le, Photoshop ham, ipi ham khat na semtoh a print out ngai ahi ti chu iga kihetsah u hintin. Operator ho bol thu ahipon, operator hon anop nop a aso ahipon. Hiche hi neokhat nahetthem diuva hilchenna neokhat kahin nei hintin. Chule good news khat. Masang chun Kangpokpi District hi Aadhaar card na hin pin code master a ana umpon. Tunaicha hin Kangpokpi District ti hi aum thei tan. Masanga chu Senapati kiti jing. Kangpokpi jong Senapati a um. Island Block lang hihen lang, hoilai lai ham, Kangpokpi in ahomna jouse hi Senapati in ana um in. Tua hi Kangpokpi District hi Aadhaar card a um thei ahitai ti hi ahelou lai hon ina het uva, Na Aadhaar card a chu Senapati a um nalai ahile, nang Kangpokpi mi nahi a, na Aadhaar card a na district chu Senapati a um nalai ahile, nahung kikhel thei ahi. Ahilouleh, anai penpen, na umna toh kinai penpen, Aadhaar operator khat penpen koma nache a nakikhel thei ahi. Angaicha ding vang chu, domicile online a kila pa khu, digital certificate pa khu nakichoi a nache thei. Kei koma jong hi, Chullo Enterprise akitin. Chulai jong nahung thei u ahi. Masang chun Sunshine in min in ahe in, Sunshine a Aadhaar kikapna pen chu tua hi Chullo Enterprise ti joh a kikhel ahitah jeh in, chujong, ana he a, Aadhaar kap ding hon, amin akikhel man a chu, ahitapoi kachena hi dih tapoi tilouva, confuse louna dingin, Sunshine Print, Sunshine Aadhaar kikapna pen chu tuhin Chullo Enterprise Aadhaar Enrollment Center akiti in, chulai a hi nahung jiuva, update dinga lom, update ding. Chule Aadhaar chungchanga nahetthem lou, mi lah a la nagamoh doh doh nom lou ho jong aboncha keiya nadoh thei ahi. Ti chu kahin hetsah ahin, koitobang Aadhaar a lungkham, Aadhaar kimansah, ahilouleh Aadhaar correction bol nom, Aadhaar chungchanga hetthem lou neihon approach nin bol uva, ken jong kahet kalval chu la seithei pong kating, kahet khamkham, kabol thei khamkham chu chulai a hi mipi boina ho sulham dinga um kahi ti hi mipi ho kahin hetsah ahin, hichun boina nei ho, Aadhaar chungchanga boina nei ho jousen approach nin bol jing thei u ahi ti chu kahin hetsah ahi. Avelin abul chu ga repeat kit lang. Aadhaar nakikap ma na download tengle, a date of birth jaolou a, akum bouseh hung doh ho chu lungkham hih in. Na print masang chun Photoshop a semtoh in lang print in. A receipt ma date of birth um tho ahin, na download phat le akum bouseh hung lhaidoh chu. Chuchu operator ho mitmo ahipon, ahi monga chu hitia chu hung doh ahin. Hia chu na print out masanga chu hoitah a navet ding, a date of birth chu, semthu jong ahipon. Ahi chu receipt ma um soh kei ahin, hichu na talutna, na kiprint doh ding ahi. Anina a, anung langa nu min umlou, pa min umlou, ji min um talou ho chu lungdong hih uvin, tua hi UIDAI in chuchu care of chu alahdoh a, um theilou ahitai, ti chu. Abul langa kaseipa chu repeat kahin bol ahin, hethem soh kei utin, tunia dinga isei nom u, ichan chu hisah utin. Aadhaar chungchanga boina, question doh nom hen lang ipi hijongle, nakijat to kit jiji utin, tunia dingin ichan chu hitante, kakipah e.